Ay, pwede pala sabay-sabay oh. Kaya sabay kayo tatlo. Pwede ba upat sabay? Ah, duwa lang, duwa. Ma, ano mo na, ilaw mo na. Sige na, sabay naman kayo. Di yan? Sige ba to ha? Oo, duwa. Sa likod ka naman ni Denise. Uy, hindi. Hello muna, ma. Ma, hello ka muna. Okay ba yan eh? Yay!